séns á lífi út af því að við vorum nóg gráður þannig að þurfum við að fara að snúa við hlaðinu og breyta þessu hagkerfi sem bara hengið sko eða við eigum þetta nóg á öllu þetta en það var enginn að líða skort að við eigum svo mikið af öllu að það bara við erum bara að henda mat það bara að gefa fólkum að gefa fátækum en það ekki það var svo hent í ruslagáum og fátækir fara að hanga hana það verið að gefa bara fátæk það ekki fátæk, bara það sem að gefa matinn bara þannig að hann sé ekki að skemmast ég hérna komin upp á auðvistöður og ná í borðu fyrir mömmu fyrir mig ég verið með básinu hennar mömmu í dag og Stefania og kannski einhverjum fleiri Elvabjörn og Atli eitthvað, ég veit ekki